Qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ ayatı ve faaliyeti aqqındaki Mustafa adlı vesiqalı film Kiyevde Serbest Rusiye evinde kösterildi. Kino kösterilüvi hayriye maqsadı ile keçirildi, toplanılğan para yarımadada tutulğan siyasiy mabüslerniñ ailelerine yollanılacaq. Merasimni bizim mühbirimiz de ziyaret etti. Sürgünlik aqqında, Kreml rejimine qarşı Qırımnıñ qaytarılması ve azat etilmesi oğrundaki küreş aqqında Mustafa serlevalı tercimeial filmi ukrain siyasetçisi, qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ ayatı aqqında tarif ete. Film qaramannıñ ikâyeleri, tarihçı, dost ve soylarınıñ hatıraları üzerinde qurulğan. Utrом rano prişli, vam dayom pyatnadtsat minut, za pyatnadtsat minut vı dolojnı vıyti iz doma. Hayriye kösterüvini Krımsos uquqqoruyıcı teşkilâtı ve Serbest Rusiye evi adlı Kiyevdeki Rusiye icretçileriniñ dernegi teşkil etti. Maqsadı, Qırım basqıları aqqında hatırlatmaq ve Moskvada Artdokfest festivalinde film kösterilmesiniñ yasaq etilmesine cevap bermekten ibaret. Rusiye akimiyeti insanlarğa Cemilev kibi şahıslarnı köstermege istemey, çünki o, mıtlaqa insanlarnıñ yüreklerinde akis peyda ettire. Yalnız qırımtatar halqınıñ yetekçisi ve Qırımnıñ azat etilmesi oğrundaki areketniñ lideri olğanı içün degil de, o, şu sırada sovet dissidenti ola, sabıq sovet alanında uquqqorçalav akidesi qurulğan müim bir uquqqorçalayıcı areketniñ qatlamını temsil ete. Biletler, hayriye ücretleridir. Seyirciler imkânlarına köre qutunı toldura. Uznala iz Feysbuka. Feysbuktan ögrendim. Qırım, qırımtatar halqınıñ taqdirine pervasız olmağanım içün keldim. Er birimiz bu meseleniñ, niayet, müsbet bir şekilde çezilmesini bekleymiz, raatsızlanamız. Toplanılğan aqça işğal etilgen yarımadanıñ maküm ve apis olunğan sakinleriniñ ailelerine destek olaraq berilecek. Qırım uquq qoruyıcı gruppasınıñ malümatına köre, işğalniñ başlanmasından berli bu kibi basqığa oğrağan tahminen 70 adam bar. Po moim danım, okolo sto Rusiye tevqifhanelerinde qanunsız sürette tutulğan babalarnıñ aileleri ilk nevbette bu parağa muhtac. Bilgenime köre, qararnen 100 bala, belki ondan da çoq, babasız qala. Onıñ içün, zanımca, olarğa bugün az olsa da, yardım etsek, ğayet güzel olur. İlk nevbette bu maneviy destektir, çünki Qırımda bulunaraq, mında, qıtada, olarnı unutmağanımız, olarğa qol tutqanımız ve yardım etmege tırışqanımıznı añlamaq pek müim. Maddiy ceet de ğayet emiyetlidir, ilk evelâ advokatlarnıñ aqını bermek içün. Hayriye kino kösterilüvine qararnen 50 seyirci qoşuldı.